أصحاب المعالي، أصحاب السعادة، حضورنا الكريم، أسعد الله أوقاتكم بكل خير. أرحب فيكم ويانا اليوم في هذا اللقاء اللي راح نتطرق فيه مثل ما ذكر معالي لموضوع هام ليس فقط لسوق العمل الإماراتي وإنما لكافة أسواق العمل الموجودة عندنا في العالم، ألا وهو سياسات وآليات حوكمة الأجور في الأسواق. وراح نركز في هذا العرض اليوم على شو هي السياسات والآليات اللي طبقها دولة الإمارات في حوكمة الأجور. بداية راح ناخذ لمحة عامة عن ما هو سوق العمل الإماراتي. خلال عام 2024 شهد سوق العمل عندنا تطورات ملحوظة، يمكن كان أهمها الزيادة في نسبة القوى العاملة في القطاع الخاص بنسبة 12%، وكانت نسبة الزيادة في القوى العاملة الماهرة 13%، والزيادة في أعداد المنشآت المسجلة عندنا بنسبة 17%. تعكس عندنا هاي المؤشرات جاذبية خلينا نقول سوق العمل الإماراتي، وكذلك دور دولة الإمارات وحكومتها في تعزيز بيئة الأعمال وجذب الاستثمارات. من جانب آخر إذا شفنا منظور الحماية، كانت عندنا نسبة العاملين المسجلين في نظام حماية العمل 99%، وهي ذات النسبة للعمالة المسجلة عندنا في نظام حماية الأجور. في عندنا نظام التأمين ضد التعطل واللي تم إطلاقه في يناير 2023، بلغت نسبة العمالة اللي مسجلة عندنا في نظام التأمين ضد التعطل 83%. تعكس كذلك هاي المؤشرات التزام دولة الإمارات في حفظ حقوق مصالح أطراف العلاقة العمالية بما يضمن عندنا استقرار سوق العمل الإماراتي. من جانب آخر البيئة التشريعية عندنا في دولة الإمارات تتميز بأنها داعمة للحفاظ على مصالح أطراف العلاقة العمالية من خلال السياسات والتشريعات اللي توازن عندنا بين التنافسية الاقتصادية وفي نفس الوقت تضمن عندنا حقوق العمالة. كذلك المحور الثاني اللي هو التحديث المستمر اللي يطرأ على هاي القوانين والتشريعات عشان نضمن عندنا بيئة عمل داعمة وجاذبة للمواهب العالمية. كذلك تركز عندنا اليوم حكومة دولة الإمارات على الذكاء الاصطناعي والرقمنة بما يدعم عندنا التوجهات العالمية. انعكست هاي التطورات مثل ما قلنا إيجابا على سوق العمل الإماراتي، فارتفعت عندنا أعداد القوى العاملة في القطاع الخاص بنسبة 12%، وأعداد الشركات بنسبة 17%. كل هاي التطورات الملحوظة اللي صارت عندنا في سوق العمل الإماراتي ساهمت في وضع دولة الإمارات كأحد أهم أسواق العمل، كأحد أكثر أسواق العمل تنافسية في العالم، وبذلك حققت عندنا دولة الإمارات المركز الأول عالميا في مجموعة من المؤشرات التنافسية. على سبيل المثال نسبة التوظيف، قدرة الدولة على استقطاب المواهب، الوجهات العالمية المفضلة للمواهب العالمية، قلة النزاعات العمالية، وكذلك ساعات العمل وغيرها من مؤشرات التنافسية. منظومة حوكمة الأجور في سوق العمل الإماراتي تتركز عندنا خلينا نقول يعتمد عندنا منظومة حوكمة الأجور في سوق العمل الإماراتي على مجموعة من العوامل، وتنتهج عندنا حكومة دولة الإمارات الدور الرقابي عشان نضمن الامتثال للسياسات والتشريعات اللي بتساعدنا في ضمان استقرار سوق العمل. من هاي العوامل اللي هي العرض والطلب، مثل ما ذكرنا مسبقا زادت عندنا القوى العاملة بنسبة 12%، والشركات بنسبة 17%، فتتيح عندنا آلية العرض والطلب على تحديد الأجور من خلال توافر العمالة، وفي نفس الوقت اللي هي على حسب احتياجات بيئة الأعمال. العامل الثاني اللي هي مهارات وكفاءات القوى العاملة، زادت كذلك عندنا القوى العاملة الماهرة بنسبة 13%، وتشهد عندنا القطاعات الاقتصادية الجاذبة للقوى العاملة الماهرة نمو في وسيط أجور العمالة الماهرة بما يتناسب مع مهارات وكفاءات هاي القوى. العامل الثالث اللي هي التشريعات وعقود العمل. التشريعات تتميز عندنا دولة الإمارات بأن تشريعاتها مرنة وقابلة للتكيف مع المتغيرات الخارجية بما يضمن أنها هي تواكب هاي المتغيرات. بالإضافة أن احنا نركز دائما على تطوير هاي التشريعات عشان نضمن تحقيق بيئة عمل داعمة لحقوق مصالح طرفي العلاقة العمالية. العامل الرابع اللي هي آلية مراقبة الأجور. طورت دولة الإمارات المنظومة الرقمية المتقدمة والبنية التحتية اللي تساعدنا اليوم لمراقبة آليات دفع الأجور عبر هاي الأنظمة عشان نضمن حقوق العمالة دون أي تأخير. شو أهداف منظومة حوكمة الأجور في سوق العمل الإماراتي؟ أهم الأهداف أن نحن نعزز سوق العمل الإماراتي من خلال حفظ حقوق العمال وأصحاب العمل،
أن نقلل من المنازعات العمالية حول المستحقات المالية، نعزز الشفافية ومراقبة عمليات دفع الأجور، وكذلك تعزيز الاستقرار الاجتماعي، ونعزز العلاقة بين أصحاب العمل والعمالة اللي بيساعدنا أن نخلق بيئة عمل مستقرة، وهي في النهاية راح تساعدنا في رفع إنتاجية سوق العمل الإماراتي. طبعاً نحن عشان نعزز منظومة الحماية الاجتماعية طورت حكومة دولة الإمارات بالشراكة مع القطاع الخاص مجموعة من برامج الحماية، على سبيل المثال نظام حماية الأجور، واللي يعتبر الأول من نوعه في المنطقة. هي عبارة عن آلية مبتكرة تقوم من خلالها الشركات بدفع الأجور عبر المؤسسات المالية، وتقوم عندنا الحكومة متمثلة بوزارة الموارد البشرية والتوطين بمراقبة دفع الأجور واتخاذ أي إجراءات لازمة عشان نحن نضمن وصول حقوق العمالة دون أي تأخير. النظام الثاني أو البرنامج الثاني التأمين لحماية حقوق العمالة. وفرت دولة الإمارات برنامج تأميني فريد من نوعه ضد المخاطر الاقتصادية أو غير الاقتصادية اللي ممكن أن هي تواجه أصحاب الأعمال. بذلك وفرت دولة الإمارات غطاء تأميني شامل لكافة العاملين في الدولة، يشمل هذا المنتج التأميني الأجور، مكافأة نهاية الخدمة، نفقات العودة للوطن وغيرها من مستحقات، وبشي نحن ضمننا حصول العامل على كافة مستحقاته قبل عودته إلى وطنه. النظام اللي بعده اللي هو التأمين ضد التعطل اللي بدأ تطبيقه في يناير 2023، هي عبارة عن منظومة تمنح الحماية اللازمة في حال تعطل العامل عن العمل مقابل راتب يدفع للعامل لمدة 3 أشهر أو لحين حصوله على وظيفة. وبلغ عندنا نسبة تغطية هاي العمالة المسجلة في نظام التأمين ضد التعطل 83%، وبلغت إجمالي المبالغ المدفوعة للعمالة نظير تعطلهم عن العمل خلال عام 2024 أكثر من 114 مليون درهم إماراتي. النظام الرابع اللي هو نظام الادخار هو عبارة عن نظام اختياري بديل لمكافأة نهاية الخدمة. هذا النظام يقوم فيه صاحب العمل بدفع اشتراكات شهرية لصناديق استثمارية تستثمر هاي الأموال، فعند انتهاء خدمة العامل بيحصل على كافة مستحقاته بدون أي تأخير. التأمين الصحي في يناير 2025 تم توسيع منظومة التأمين الصحي في دولة الإمارات لتشمل عندنا كافة العاملين في سوق العمل الإماراتي. منظومة التأمين الصحي عبارة عن منظومة راح تسهم في أنها تقلل التكلفة المالية العلاجية للعامل، ونتيجة خلينا نقول الأمراض أو الإصابات اللي ممكن تصيبه. وكذلك هذه راح تساهم عندنا في رفع مستوى رفاهية القوى العاملة، تعطيهم الشعور بالاستقرار وكذلك الانتماء لدولة الإمارات. إضافة لهاي البرامج اللي طورتها الحكومة بالشراكة مع القطاع الخاص، تم تطوير نظام رقابي متكامل لضمان الالتزام أو الامتثال للسياسات والتشريعات المنظمة لسوق العمل، ألا وهو خلينا نقول نظام التفتيش الذكي اللي يعتمد عندنا على مجموعة من المدخلات اللي ممكن تأثر عندنا على استقرار سوق العمل أو على تأخير خلينا نقول في حقوق العمالة. نظام التفتيش الذكي يبدأ عندنا بعملية الرصد الاستباقي لهاي المؤشرات، بعدها يتم التواصل مع المنشآت لدراسة المواضيع أو لدفعهم للالتزام بالسياسات، ونهاية يتم اتخاذ الإجراءات الإدارية أو القانونية يعني باتجاه هاي الشركات لضمان حصول العمالة على مستحقاتها. انعكست عندنا هاي المنظومة التشريعية والرقابية لحوكمة الأجور في سوق العمل الإماراتي بإيجابية على سوق العمل، فلاحظنا زيادة ملحوظة في وسيط الأجور للعمالة في مختلف القطاعات الاقتصادية، خاصة خلينا نقول في المستويات المهنية العليا. شهد عندنا المستوى المهني الأول زيادة في وسيط الأجور بنسبة 17% مقارنة بعام 2023. كذلك إذا قارنا متوسط زيادة الأجور في سوق العمل الإماراتي بالأسواق المختلفة، راح نلاحظ أن تعتبر دولة الإمارات من أعلى المناطق الجغرافية في متوسط الزيادة في الأجور. كذلك ساهمت عندنا حوكمة منظومة الأجور في سوق العمل الإماراتي على أن هي تخفض معدلات الشكاوى العمالية. اليوم عندنا 98 من الشكاوى العمالية المقدمة يتم تسويتها وديا بين صاحب العمل والعامل في وزارة الموارد البشرية والتوطين، وبذلك نحن قللنا هاي الشكاوي اللي يتم إحالتها للقضاء.
كذلك هاي المنظومة الرقابية والتشريعية ساهمت في أن نحن نخفض معدلات الشكاوى العمالية من 26 شكوى لكل 1000 عامل في 2020 ل 11 شكوى لكل 1000 عامل في 2024. كذلك ساهمت عندنا منظومة التأمين لحماية العمالة بحصول العمالة على مستحقاتها. فاليوم نحن بنهاية 2024 استفاد من هاي المنظومة أكثر من 28 ألف عامل بإجمالي مبالغ مدفوعة أكثر من 116 مليون درهم إماراتي. في ختام هذا اللقاء نأكد حرص دولة الإمارات على استمرار هاي الجهود في تطوير السياسات والتشريعات والآليات اللي بتساعدنا نحن نضمن استقرار سوق العمل الإماراتي وكذلك ضمان حصول العمالة على مستحقاتهم. شكرا. بداية نرحب بأصحاب المعالي والسعادة والسيدات والسادة الحضور، أسعد الله صباحكم بكل خير. يسرنا نعرض عليكم تجربة دولة قطر فيما يخص الحد الأدنى للأجور. بداية العرض يحتوي على قائمة محتويات، منها المقدمة والأهداف ومراحل إصدار التشريع وتطوير الحد الأدنى للأجور، وأبرز إجراءات لجنة الحد الأجور، وقانون الحد الأدنى للأجور معتمد، وتحليل أبرز الفوائد والتحديات الخاصة بتطبيق قانون الحد الأدنى للأجور. في المقدمة، القصد من اعتماد حد أدنى الأجور في قطر هو تأمين الاحتياجات الضرورية للعمال للعيش بمستوى إنساني مناسب، وتأكيد أيضا على التزام دولة قطر برفع المعايير الاجتماعية مواكبة لقوتها الاقتصادية. وتساهم هذه الخطوة في الاستثمار في اليد العاملة الأكثر مهارة وفي الإنتاجية، كما أنها تنسجم مع التحويل الاقتصادي القائم على معرفة الذي تصبو إليه رؤية قطر 2030. كما يدعم برنامج التعاون التقني بين دولة قطر ومنظمة العمل الدولية هذا الهدف الطموح. وهدفت الدولة من خلال نظام حماية الحد الأدنى للأجور من تحقيق مجموعة من الأهداف الاستراتيجية، منها تنظيم سوق العمل وتطوير بيئة العمل حسب أفضل الممارسة العمالية بشكل غير تميزي، زيادة تنافسية سوق العمل القطري، تحسين العلاقة التعاقدية بين العامل وصاحب العمل، خلق بيئة عمل صحيحة وجذابة للكفاءة، ورفع المعايير الاجتماعية المصاحبة للنمو الاقتصادي. المخرجات التي كانت متوقعة عند تحديد الحد الأدنى للأجور في قطر منها رفع إنتاجية القوى العاملة، انخفاض نسبة العمالة الغير ماهرة، تدوير أكثر فعالية للعمالة، ريادة قطر على صعيد حقوق الإنسان، تحسين بيئة العمل. مراحل إصدار التشريع وتطوير الحد الأدنى للأجور على عدة مراحل، بداية من إعلان الوزارة عن حد أدنى مؤقت للأجور، وكان قدره تقريبا 750 ريال، وكان في مشاركات من قبل عدة جهات حكومية وخاصة ومعاهد وجامعات بحثية. وبعدها في المرحلة اللي بعدها تم تشكيل لجنة داخلية لمدة 2 مكونة من 12 جهة لدراسة وتثبيت حد أدنى للأجور. والمرحلة بعدها تم الانتهاء من هذه الدراسة بالتعاون مع منظمة العمل الدولية ومعهد سيسري في جامعة قطر لمراجعة حد الأدنى للأجور. وبعدها تم انطلاق القوانين والقرارات الوزارية، منها القانون والقرار الوزاري رقم 25 لسنة 2020 بتحديد الحد الأدنى للأجور للعمال ومستخدمي المنازل. وتم إصدار القانون رقم 25 لسنة 2020 للمنازل. ومن بعدها تم تشكيل لجنة الحد، إصدار القرار الوزاري تشكيل لجنة حد الأدنى للأجور، مراجعة الحد الأدنى للأجور بشكل سنوي ورفع التقارير بشكل سنوي. ومن العوامل الفريدة في دولة قطر، نظرا لأن الوضع في قطر فريد من نوعه بالنسبة لمعظم الأماكن التي وضعت حد أدنى الأجور، حيث أن معظم المستفيدين في قطر لا يعيشون مع عائلاتهم، وبالتالي يجب أن تحسب احتياجات أفراد الأسرة بطريقة مختلفة في هذه الحالة، نظرا إلى متوسط تكاليف المعيشة في بلدان المنشأة بدلا من في قطر. معظم فئات الحد الأدنى للأجور بالغالب يتلقون الطعام والسكن مباشر من أصحاب عملهم، بالإضافة إلى أجره الأساسي. لا يمكن شمل البدلات في الأجر الأساسي لحماية أصحاب العمل من الزيادات الضخمة في معدل العمل الإضافي ومعدل مكافأة نهاية الخدمة. معظم الدول تعتمد الحد الأدنى
تعتمد على مساحات قوة العمل أو بيانات مسحية. أما في دولة قطر فإن نظام حماية الأجور قادر على توفير بيانات ملموسة حول الأجور وتوزيعها. ومن أبرز التحديات للجنة الحد الأجور كان هناك عدة مجموعة تحديات، منها مراجعة الحد الأدنى للأجور بشكل سنوي ورفع تقارير لمجلس الوزراء بتوصيات اللجنة، ومتابعة أجور العمالة موزعة حسب الفئات الجنسية والأجر على مستوى الدولة، الإعداد والتحديث الدوري لإحصائيات الشركات الملتزمة والغير ملتزمة، دراسة التبعات التي ترتبت على التحويلات العمالة الخارجية، الإعداد المستمر لإحصائية مصنفة لإعداد الشركات، المساهمة في الحد من ظاهرة الإضرابات العمالية، ودراسة مدى تأثير الحد الأدنى للأجور على مستخدمين في المنازل، دراسة مدى تأثير الحد الأدنى للأجور على جميع القطاعات، دراسة مدى تأثير المتوقع لقرار تغيير الحد الأدنى للأجور على رجال الأعمال والنمو الاقتصادي. أما بشأن قانون الحد الأدنى للأجور، بداية صدر قانون رقم 17 لسنة 2020 والذي نظم إنشاء لجنة الحد الأدنى للأجور، ويحدد الحد الأدنى للأجور وتتم مراجعته مرة واحدة على الأقل كل سنة بمراعاة العوامل الاقتصادية بما في ذلك النمو الاقتصادي والقدرة التنافسية والإنتاجية. ثانيا صدر قرار تلا صدور قرار الوزاري 25 لسنة 2020 والتي تضمن 3 معدلات، منها أن يكون الحد الأدنى للأجور الذي يستحق العامل المستخدم 1000 ريال شهريا، وأما في حال عدم توفير سكن أو سكن ملائم أو غذاء يلزم صاحب العمل بتوفير 500 ريال شهريا بدل السكن كحد أدنى، وبدل الغذاء 300 ريال للغذاء. وتلا صدور قرار مجلس الوزراء رقم 33 لسنة 2020 بتشكيل لجنة حد الأدنى للأجور، ويحدد تشكيل لجنة حد الأجور من الجهات المعنية برئاسة ممثلة عن وزارة العمل، وعضوية ممثل من كل من وزارة الداخلية ووزارة المالية ووزارة التجارة والصناعة وجهاز التخطيط والإحصاء، غرفة قطر التجارة والصناعة قطر، مصرف قطر المركزي. ومن أبرز الفوائد تحليل أبرز الفوائد والتحديات الخاصة بتطبيق الحد الأدنى للأجور على أصحاب العمل والقوى العاملة والحكومة وسوق العمل. أما بشأن أصحاب العمل كان هناك زيادة التكلفة الإجمالية للشركات في الدولة، تأثرت بعض العقود السارية خلال مدة تحديد الحد الأدنى للأجور في القطاع الخاص كانت على مستوى 6 أشهر، فترة اختار قصيرة جدا للشركات التي لديها عقود قائمة وقوة عاملة كبيرة. أما بالنسبة للقوة العاملة لم تؤثر الزيادة في الأجور على فئة الحد الأدنى للأجور فحسب، حيث كان من الضروري استكمال التسلسل الهرمي للشركات من خلال الرواتب، وبالتالي شهدت مستويات المهارة الثلاث الأدنى تقريبا زيادة في رواتبهم للتعويض عن الأجور المرتفعة، خفض في بعض أصحاب العمل من ساعات العمل الإضافي مما أدى إلى انخفاض طفيف في إمكانيات الكسب للعامل. أما بشأن الحكومة وسوق العمل، إدارة السمعة المحلية من منظور أصحاب العمل واستيعاب وتعويض المقاولين الذين حصلوا على عقود الحكومة قبل تطبيق الحد الأدنى للأجور. وما بشأن الفوائد التي حققتها دولة قطر من خلال تطبيق نظام حماية الأجور، طبعا في تكلم بالنسب المتغيرة من بداية انطلاق قانون الحد الأدنى للأجور حتى تاريخه. لاحظنا المخرجات التي كان متوقع عندها تحديد الحد الأدنى للأجور والتغيرات الملحوظة في قطر بالنسبة لهذه المخرجات خلال السنتين الماضيتين. لاحظنا نمو إيجابي لإنتاجية العمالة للعمالة الماهرة، وانخفاض في نسبة العمالة الغير ماهرة، منها من بداية من 2021 حتى 2023 كان هناك ارتفاع في النسبة العمالة الماهرة تقريبا 4.6%. والتغيرات الملحوظة في قطر بالنسبة إلى هذه المخرجات خلال السنتين الماضيتين بلغ إجمالي عدد طلبات تغيير جهة العمل الموافق عليها منذ بداية 2022 420 طلب تقريبا. وتعتبر دولة قطر الدولة الأولى في المنطقة التي تضع حد أدنى غير تميزي. تلقت الدولة إشادات من المنظمات
الدولية نتيجة للإصلاحات الأخيرة المتعلقة بالعمالة الوافدة وتحسين بيئة العمل. 94% من القوى العاملة الوافدة يوافقون إلى حد ما أو بقوة على أن تغيير القوانين يتضمن وضع القانون الحد الأدنى للأجور يؤدي إلى تحسين ظروف العمل في قطر. مخرجات إضافي غير متوقع: ارتفع أجور، زاد دخل المتاح للعامل مما أدى إلى الإنفاق الاستهلاكي. ولقد رأينا من خلال الدراسة النسبة المئوية للأجور المحولة، التحويلات التي انخفضت لمجموعة الحد الأدنى للأجور من 82 إلى 70%. Your Excellencies, distinguished guests, ladies and gentlemen, very good morning to everyone. My name is Terence Ho from Singapore University of Social Sciences. Over the next 10 minutes, I'll describe very briefly about Singapore's wage policies, in particular our progressive wage model, which is Singapore's alternative, if you like, to a minimum wage. So first of all, I'll give some background about the importance of wage growth in the Singapore system of governance and our social contract. There's always been a very strong emphasis in Singapore on investment in skills for higher wages, and with a very strong ethos of self-reliance being promoted by the government as a means of sustaining fiscal sustainability as well as instilling a strong work ethic. And hence the importance of raising wages, not just at the upper or the median, but across the entire income spectrum for inclusivity and social cohesion. And this, of course, requires growth in labor productivity through skills and technology. So over the decades, strong, sustained real economic growth has seen Singapore catch up with the advanced economies in terms of GDP per capita. But of course, GDP comprises both the profits as well as the wages. And we think that it's very important to pay attention to the wages earned by Singaporean workers as a good indicator of whether they're making progress in terms of living standards. Over the past 2 decades, we have seen growth in the real wages in Singapore, and these are in Singapore dollars, the figures here, and not just at the median, which is the blue line, but also among the lower income group, the 20th percentile, which is the orange line. We have in Singapore also an advisory body called National Wages Council, and this comprises tripartite partners, namely the unions, the employer federation, and the government, and it provides recommendations for wage adjustments each year with a particular focus on the lower income group to help them close the gap with the median. The National Wages Council also encourages firms to replace seniority-based wages with a flexible wage system. And this means that there's a significant component of wages which is variable and can be adjusted according to economic conditions and a firm's business performance as well. So in the case of economic downturns or poor business performance, the employers are able to then cut costs to save jobs. Conversely, when the economy and the firm are doing well, there's a significant variable bonuses that can be paid to workers, and this is really part of the inclusivity in the wage system. This chart shows the various public policy interventions that are all aimed at helping to raise the wages of the lower income group. So I just described the National Wages Council guidelines, and later I'll be talking about the progressive wage model as our alternative to the minimum wage. But before that, I will talk about an earlier initiative as well in Singapore called the Workfare Income Supplement. So this is basically a wage supplement where the government tops up the wages of the lower income group of workers. And the background to this was introduced in 2007 to address wage stagnation among the lower income group. In the mid-2000s, when the economy began to recover from a slowdown, it was observed that the median wages began to recover, but not the wages of the lower income group. And this suggested to the policymakers that it was a structural challenge that we're facing, not just a cyclical issue, and hence needed a structural or permanent solution. So the decision was then, in lieu of a minimum wage, to introduce a workfare income supplement to top up the wages. And the thinking behind this was that it would encourage further participation in work and employment as well. Hence the name workfare, to draw a contrast with welfare. And there's some important differences between this approach and the minimum wage, namely that the government would be bearing the cost of this wage top-up, unlike the employers for a minimum wage. And it will also benefit the self-employed group.
The downside, however, would be that it doesn't guarantee the wages that the workers bring home, because employers could then cut back on wages or wage growth as a result. But there are some studies to suggest that this has not been too pronounced in the case of Singapore's workfare. But the lower wage sectors still face significant challenges of stagnant wages, limited career progression, and poor job image. And in particular, the outsourced services sectors, such as cleaning, security, and landscaping, they face particular challenges because intense price competition among firms meant that they would put in very low bids for contracts for cleaning, security contracts, and thereafter they will also pay the workers less. Hence, the National Trades Union Congress developed something called a progressive wage model, which really is like a sector-based minimum wage, but beyond having wage floors, it also has wage ladders that correspond to a worker's skills, productivities, and job responsibilities. And this was meant to address the concerns of the government policymakers that a minimum wage could displace the less skilled or less productive workers out of jobs. And it could also set a kind of like a ceiling for their wages as well if the minimum wage proved to be very sticky, like a ceiling instead of a floor. So this system of wage floors and ladders was negotiated by the tripartite partners, the unions, the employers, and the government agencies. And this would level the playing field for all companies since they all had to pay the workers this according to this schedule. This chart gives an illustration of what the progressive wage schedule looks like in the cleaning sector. The amounts given here are in Singapore dollars. This was at the beginning when it was first introduced, and subsequently the wage bands have been revised upwards over the years. So this first phase of the implementation of progressive wages achieved some success in terms of boosting the median real wages of workers in these sectors that were covered by more than the median. But part of this was just catch up for the years of the wage stagnation. The major downside or drawback, or the limitation, if you like, was that it only covered about 1 in 10 of the lower wage workers, which is the bottom 20% in Singapore, because not all belong to these sectors. So in 2021, the government announced a major expansion or extension of the progressive wage model to cover more sectors, including retail, food services. So these are sectors that employ many more workers, as well as some occupations like clerical workers and drivers as well. And because it takes a long time to negotiate all these wage floors and ladders, there was also a provision such that any firm that wished to hire foreigners in Singapore, and that's the majority of medium to larger firms, would have to pay all their local workers a minimum qualifying salary of at least 1,400 Singapore dollars, and has since been raised to $1,600. And the government recognized that this would increase the wage costs for firms, and so there was a progressive wage credit that was given out to co-share the increase in wages over a transition period. And now the progressive wage model covers more than 8 in 10 lower wage workers, and is given a further boost by an accreditation scheme called the Progressive Wage Mark, which any firm that wants to get a government contract would have to pay all their local workers at least this $1,400 and now $1,600 as well. And the balance of workers not covered by all these would benefit from market forces raising their wages. So to conclude, I'll give some final reflections on the progressive wages. That it finally provides a framework for sustained wage increases for the lower wage group in tandem with skills, productivity and job responsibilities. It's now been elevated to a national program alongside the workfare income supplement. So these are the two prongs of our approach as an alternative, if you like, to the minimum wage. And because of these two schemes that we have in place, there's less clamor or impetus for a minimum wage in Singapore. But having said that, a statutory minimum wage is actually not incompatible with the progressive wage system. This progressive wages requires continual work and negotiations to update the wage floors and ladders, so a very intensive process of negotiations among the tripartite partners. And the final point I'd like to make is that this system requires a broad societal consensus that there's a need to raise wages of the lower income group for a more equitable society, and that's because not all the wage increase can be fully offset by productivity gains. So the consumers or the government will have to bear the costs as well. That's all I have to share. Thank you very much.
the question is minimum wage policy, so what do we know? Let me give you a short overview. So I mean, there's a large debate internationally in economic research about minimum wage policies. It's highly controversial, and some economists actually fear that minimum wages may cause job losses. But it's also true that there's a long tradition in actually challenging those neoclassical models. And so what has happened in the last years is that there's a new generation, we call this the new minimum wage research. So basically new methods, new data sources, also actually new aspects of the policy that are looked at. And what is specific to this new minimum research is that there are really advanced methods being used, so more credible research. And also they look at different adjustments margins. Now, overall, I have to say the evidence suggests that there was actually the benefits outweigh the negative effects. So this is a really nice thing. It's an online platform from Dupe and Cipera, which basically collect from empirical studies worldwide the estimates of the employment effect. Yeah? And you can actually look at them, you can actually select certain countries, and I just plot those that are published in academic journals. So there are 74 studies, and you can see there are some studies that show positive effects, so green. You see light green, small negative effects, some medium negative, and large negative. But you see that the median of that distribution is about at 0, slightly negative. So overall, we can say that the wage increases that we mechanically get from a minimum wage, they actually outpass the negative employment effects. Although it's also true that if you zoom into certain subgroups, you do find slightly more negative effects. Now, I would like to give you a little bit of an overview of the German debate. So in Germany, we have a statutory minimum wage that was introduced in 2015. And this whole debate is a little bit different than in the US. In the US, you have mostly minimum wages set at the regional level, so across states, across time. So you have really exogenous variation, what we economists call, that you can exploit. In Germany, we have this statutory minimum wage, and so it's really hard to do any, it's much more difficult to do empirical analysis. So what they do is basically they compare more exposed to less exposed units. But overall, the effect is, the implication is that we find positive wage effects, but no large employment effects. So Distmann et al. Show this. And one mechanism that they put forward is that actually employers shift to more productive workers to kind of compensate for that increased labor costs. And overall, we also see a reduction in wage inequality. So overall, it's actually a good news, although there are two challenges that lying ahead, and I would like to focus on that. So one of the challenges is that the minimum wage levels in Germany have been set at a very moderate level, but have been increasing constantly over time. So what you see here is the blue line are the steps of the minimum wage since the introduction. And you see the light green line and also the green color. Those are the consumer price index and the collective wage. And you see that until 2022, the minimum wage commission, which sets and decides on the next level, have pretty much made sure that it does not really outpass any developments with collective wages. But since 2022, there was a huge jump in the minimum wage. And there are actually plans to increase it to 15 euros and beyond. So, and there's another thing, so this is the one issue, rising minimum wage levels. And the second thing is that in that period until 2022, it was an economic environment that was kind of positive, yeah? And we're now moving into, in the last couple of years was actually quite negative in terms of, we are in the third recession quarter in Germany, so we don't know how increasing minimum wages in a downturn might evolve. But what most people don't know is that we also have experience with sectoral minimum wages. And these sectoral minimum wages, so about 16 across various sectors, so from waste management over construction, nursing, hairdressing, since 2000, between 1997 and 2014, we have about 16 industry-specific minimum wages. And the interesting thing here is for research and also for policy is that we can use this history of sectoral minimum wages to basically learn something about zooming into certain industries with a very high minimum wage bite, so many people affected, and also some of these industries have experienced downturn trends, and so we can actually do a lot of analysis with that. I would like to give you some overview of the research that I also have conducted with this experience on the industry level.
And here is basically, I want to say two things. One is about the heterogeneity. So what we learn is that the minimum wage, although overall it had positive wage effects, no large negative employment effects, we do see a lot of heterogeneity. Yeah? So differences across low bite regions and high bite regions, skilled versus unskilled. Also, short-run effects are very different from long-term effects, and also booms versus recessions, and strong market concentrations versus weak market concentrations. So these are things to consider also in the implementation and the continuous evaluation. And I would like to give you one example of my own research. So here we zoom into a certain construction sector where the minimum wage bite was really hard. So here the minimum wage was set at a level that was about the median wage. Yeah, so the Kites index, for those who know, the median wage relative to the minimum wage relative to the median wage was almost 1. And what you can see here is these are the wage effects by quantile. And you see, if you look on the Western German results, it's basically nothing happened. Yeah, there the bite was low. And in East Germany, where the bite was high, you see large positive effects at the bottom of the distribution. But you also see shifts at the part of the distribution above those minimum wage workers. So actually, they were quite negative. Yeah. So you can see here, this is an example of very heterogeneous results across certain worker groups to keep in mind. So there's another thing that I would like to talk about. So the one thing was the heterogeneity across different groups. And the other thing is, which is, of course, the most important thing for research, is to understand the adjustment margins of firms. So how do firms react to the minimum wage? And I mean, there are different channels of adjustment. So the one is labor-labor substitution. So you might simply, when low-wage workers become more expensive, you substitute towards more high-skilled workers. The other thing is that you kind of save the increased labor costs with wage retrenchment. So basically, you don't increase the wages of the high skill anymore to kind of compensate for the increased wage costs. That's something I'll show you in a minute. But also, and I think this is really extremely interesting, we can discuss this also in the panel discussion later, is the capital labor substitution. So it might simply be that when wages increase, they're simply substituted by machines, right? Because machines might be relatively more cheaper. Yeah? Think of the development of AI. Another thing that is also often neglected is that there are many ways to kind of like to not comply with the minimum wage. Yeah? And also outsourcing. I'll show you some evidence about some trends with respect to outsourcing. And I mean here not international outsourcing, but rather domestic outsourcing. There's also evidence for Germany that there's a kind of a cleansing effect where basically in Germany we see that the low productive firms simply drop out of the market after the introduction of the minimum wage, and the more productive ones survive. And of course you can discuss politically if that's a good thing, but this is this one margin of adjustment. And finally, I think that's in practice very relevant is that, especially in an economic boom, simply the minimum wage increase is simply passed through to the consumer by increased output prices. But of course, then the question is, how does consumer demand react, right? That's always the question. Firm profits, we don't have much evidence for Germany, but there's an international discussion on that. So Dube and Lindner provide a very nice overview of minimum wage research in the last 10, 20 years. I would like to now zoom into one of those adjustment margins again. And this is again an example from the industry-specific minimum wages. So we pool across several industries and we look at this outsourcing phenomena. And what we show here is what you can see is this is with some advanced econometrics approach, synthetic diff and diff, we kind of like calculate the impact of the minimum wage on the share of solo self-employment. So those are the independent contractors. And you see a huge rise, depending also on the bite of the minimum wage, but which suggests that firms that face higher wage costs now basically make their workers simply work as independent contractors. So that's also something to keep in mind. That's also something that does not pop up in typical administrative data, for instance, in Germany, but is very, very relevant. Okay, this was a very quick overview. I would like to conclude. So overall, evidence suggests that minimum wage policies have indeed raised wages of low-wage workers more than they have decreased employment. Also, overall wage inequality has decreased. But as I try to convince you with some evidence from Germany, from sector minimum wages, there is a lot of heterogeneity across certain workers.
which commission, for instance, in Germany we have the idea that we have a minimum wage commission that evaluates the minimum wage steps every time. And there I think we should consider rising minimum wages, especially in recessions. That's something to take into account. And also the heterogeneity across different high bite, low bite regions, market concentrations, the economic environment. And of course, very important is always to, in these evaluations, to understand the margins of adjustment, labor, especially labor capital substitution, but also alternative work forms, as I just showed you with the rising outsourcing. Thanks a lot. Looking forward to the discussion.